dan kapalnya berhenti dong guys. Ini orang ada uang pula. Kapalnya ini berhenti buat orang itu, luar biasa sih. Ini perjuangan. Wih. Jadi ini ketinggalan kapal jauh banget, ketinggalannya gila-gila sih. Ini kalian lihat kapalnya itu berhenti. Jadi tadi sempat mode ngasih kode ke atas sebelah sana, itu kan bisa dilihat sama kapten ya. Kayaknya ibu-ibu itu sama anak itu yang mau naik kapal. Luar biasa sih ini.